Subscribe kedi Tiprasa Music YouTube channel no te bell icon sinani ta pogdi jotoni sila sikang video nainani. Hello bye bro ang Kishore. Ang iba norongno lamjak sogo jora bai gedaljak YouTube channel lo. Haike khapangni marata kiching song jeng norongni bagoi hai no hai kaisa kubui kothma tubi phaipika abo hanke khoroksa takhukni hamjaklai phaimani bisi kedek manoromoi abo engkha kuno wanchujak kothma buya tai sinamjak kothma buya abo hanke borongni kaisa langmawa hamjaklai mungni kothma se Angka kabane mare kijing song sing kothma khananani sekang borongni sinimung kisa nai nalayan engke takhukni mung engke Endrina de Broma bini umur engke 26 year tai bukukni mung engke Jomna de Broma bini umur engke 20 year angke kabane mare kijing song norok pulian simi paithak jora nai tongdi sing tabuk o takhuk Endrina ni bini kubui ketar hamjama kothma na sing tirik khanalai thangnanya o takhuk Andrea bukuk Jomna bai borok hamjaklai ma cheng salai mani hinkai date hinkai 21 tai man hinkai 12 man tai BC hinkai 217 ashingni simi date 11 tai 2 man tai BC hinkai 219 jora haike borni hamjaklai mung bisingo kaisa kotor kebeng mung phakya Andrea ang nono ko kaisa sanamu sungo nengano nakare jamano sadi Jomna nung sani khani borok nono kare ani te sabtong nono ang nakar sani ang nono nakare yangke ang te sabno rena ba nung sani jotono ani langma ani thinang ani imang sari tema kok sanani Andrea kaisa kok sanai kenadi ang nono kaisa kok khoki tonmani tongo ang nang bai hamjak mani sikang khoroksa sila bai hamjak laikha phiaba asilani bini bumabu phasong gosia afuru haini baga jengknai kisa chal laima hai ngai tongkha ajora wono ang nang bai kharok mane gedal jakte ngai thangka nang bai haifano afuru boano sajak tongo jefruwo bini ma babu songgo sikangkai no ano bin nogot langai thanan kok tongo hai khani jeng kokre laijak afuro moni bagai sang nono sao tabukle ochelani bumabu phachong bebak nungko sijak shamani ko noani khani boro kubul kha angni ni ko bai nangano Jomna nang anu tuma kok sai khena reka asuk salni pode nang mai tonga hemani ang nang bai sithia sak tong thana ni wan sujak imang nukjak khawa wajak nang sani thinang nang manyang thia sak tong thana ni nei umsin nang tin anu bukha sabai kok sai khika ang tak sabno le wan sugoi osung saro thangi tong sinai nona se ang joto ani sal tal ni wan sungmani umsin nung se ananti khai haike baka sabai kok saka no mun se sekang pano te kise jora tong sini nano kok saka hangke ang wase kharag lakhum nung mano khogi tonika Jomna ang tak sauna sai tong sini osung jaro Andrea nang nini langmawo ani slai tai buburi kaham tai nai thok manana nang tawana di Jomna nangane hamjang mani slai panase bina hamjang mana nango hongke ang tai tam khaisinai thangpai sida ko nang bomanyo tani bagi hingke ang nono asike hamjago nini khushi no ani bo khushi nang je jaga phana tongdi je sake pana tongdi nang kaham kerengke khuji ke mang tongdi
omo simino ani bo sanmung mutai rong ni thini nini bagai ako nangano ulogo mutirong mangke salsa sulsu kol rok khaji omo sikle saimanan la angmai afru rogo kok rok da ko jomna nang thangphai sidi an lam ngoba umsuni bagin sijak khana nangbai umsuni bagin tongna ning khana ning khushi nan khushi thangphai sidi nang anana mungsa saya mungsa hanya nang kam kern ken khushi ken thani to ke salsa sulju mutirong ma kang ke ano kol la khai ang bai kok sanai ni sai tok di ang thangka ko bai thangka ani okha kokon wa pisa aw bakhawa kha ka mai tong phano nilan khai thangka takhuk Andrea tabuk bo Bangalore medical healthcare job khai tong kha 3 May 2019 no Andrea ni aro Jomana ni hai no hai salsa call 5 pikha hello bahai kaham da tong asidini pore nang tina anu muitu mangkha bahai kaham da tong do saikina regadi Andrea nang ano tak phan do joli tong kho ihi jolia angno na tamni joli nai angno na mungsa joli maya tani bagi hinke angno na gi omseken hamjago o hamjang manang tak phan pogi meyako Andrea nang ano nakadi angni ne hamjang mano buji manli ani bagai nang tabu buda ni ne bakhawa ano ton kho jomna angno bai thia sang no tong thana ni hinai khawa wansu goi wawei umsike wansu gi tongmani umse nangani imang no nobar kotor haima haike kobondi rekha Andrea angno no nango phaidi ani langmawo angno no nango khana di jomna hamjang mangkha kaisa puitu haipona se nang o puitu no se sobai khika hangkang tabu behekete sa wansu gei ang hamjak mansi nai haino hai ani bkha teuse puitu ke pelei bai thangka hangke ang o sangsaro tongna ni se tongla ang ani bkha sak sak no mothang se mangla ako jomna nini sela hangke numbo bai kajaglia diba ano karoi botai kobuni burai na harkha toni kha ko Haike takhuk Andrea tabuk tamo khlainai bono kipilida ramani chasino na bili bagai wan chukliya da tongmani chasino norok kisa sabai gradi haike o video no norok nai no tong khana hane angkha khlayo nai tong khai norok kha phurja khaiba like kaisa khairidi tai share khaidi tai comment box o thangai takhuk ni bagai norok comment khaibo sabai gradi tai chino jora bai daljak YouTube channel lo WhatsApp no subscribe ma khaya khurok tonghai subscribe khaide di tamni bage hinke buskani video rok notification manani bage tai bell icon no press khaide nani bo norok tapok di norok ni mare iba hambai aungke khabang ne mare kijing song norok bo takhuk endrina haike norok ne hamjamu kot marong ne share khaina mujung ke singbai share khaimano sini channel ni about WhatsApp number rok tonga norok aingti singbai kerengni manu aungke khabang ne mare kijing song norong tini ang omsung ma sawei o jaga wana basa sinai tai norong na ani pai phelai hamjak mung ya pari belai belai ka hambai video pai sak nai tongma bagi